N baadiŋolu, m be ali kontoŋ na. Ali baadiŋmaalu Yusuf Kebe, Barrow Media Empowerment TV. M be ali ye daameŋ to, wo leŋ Bassella Bridge wo ti. Honorable Ebrima Sillah futata jaŋ, Minister of Works. Ka taa NRA, National Road Authority, niŋ itolu fanaŋ be siloo kaŋ. Koli. Ɲiŋ bridge wo le linkta Basse niŋ Gulli teema. Ali ye a je le, bridge o ɲiŋ dookuuta ɲaamiŋ. Set light. Neexut de. It was on, you were on a race. You were on a 100 meter. You were on a 100 meter. Boy, dugal leen, ñii ñu ngi dem de. Ngeen ubbi palanteer yi nag, ku nekk fu nga toog nga, suma fuel bi jeex na de. 100 meters. 100 meters. Waaye yéen seen lii lan la? Ñaa koy tay battu, ñaa koy kerewa. Baadiŋolu, m be ali jiiberi la, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Moo be n nooma kaŋ ɲiŋ platform o to. Ka a yitandi ali la doroŋ, niŋ Honorable Ebrima Sillah naata be siloo kaŋ ka taa n na NPP media outlet. N na boss bi jaŋ, Abubakar Suso, ka taa Ousmane Touré, ka taa Baboucarr Bah. Ali ye Suso je le. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, m be ali ye Bassella Bridge o, Honorable le be siloo kaŋ, Samba Juma Bridge. Suso. Suso, i niŋ baara. Baraka Yusuf. I ye a fo ɲaama, a be wo le ɲaama, m be Samba Juma Bridge o to. Samba Juma Bridge. Bii, i ye a je le a be ɲiiɲaariŋ ɲaamiŋ. Let me show you the family of Samba Juma, where they stay. Bii ka naa Basse, you know, left, right and center, i si dankoo je, i maŋ any problem soto. Siloolu be beteyaariŋ ne, bridgeolu be beteyaariŋ ne. So, bii meŋ ye minister naati ɲoŋ kaŋ pour ka both end, Ka a jiibee i be tooloo ke la jee ɲaameŋ. Niŋ motoolu mennu be cross la, at least i si feŋ joo, feŋ naati naŋ Mansakunda fanaŋ, i si a je motoolu fanaŋ si fee noo Basse saatewo kaŋ. A baraka baake. Suso, a baraka baake, Suso. Ɲiŋ bridge la kuwo, n si a fo noo, a ye moo jamaa le kontaani Wara. Kaatu koleyaa kuu jamaa le ka soto nuŋ jaŋ a koomanto. Bari ɲiŋ bridge waatoo miŋ na His Excellency President Adama Barrow a ye a beroo laa, diyaamoo siyaata. I ko ate bridge ɲiŋ dookuu noo la, ate bridge ɲiŋ dookuu noo la, diyaamoo siyaata. Ŋa a moyi faŋ i ko opposition doolu, wolu ye safoolu bee niŋ kuwolu siifaalu bee le ke jaŋ puru ɲiŋ bridge ɲiŋ kana ke. I maŋ naa daŋ wo la fo, biriŋ n si a fo kabiriŋ beroo ɲiŋ daminata, first start ta. Tara dookuu wo dookuu i buka a roast. Then, bridge ɲiŋ dadaa kaŋ, i ye a loŋ i ye siloolu le tu jee, Chinese ka taama meŋ kaŋ. Puru i si a je i si bridge ɲiŋ dadaa noo. So, wo kono the water flooding a ka semboo soto baake le. So, i ye a start puru ka wo study wo during that period kono puru ka a jiibee muŋ ne ye a tinna, n si muŋ ne ke noo jaŋ, bridge ɲiŋ ye taa santo baake. During those days, wo taamoo le opposition olu fintita i ka a fo ko, i maŋ a je bridge faŋo ka taa la jiyo boyita a kaŋ. Jiyo boyita a kaŋ. In fact, project o ɲiŋ maŋ taa. So, bari m be meŋ fo la doroŋ, wo, you cannot call yourself a patriot. Because moo meŋ ye a loŋ ko i lafita i la bankoo la, i maŋ ɲaŋ na wo miira siifaa faŋo soto. Definitely. Bari wo kono le naata Chinese olu je, wolu ye i la studies olu je, i ye a je ko bridge ɲiŋ ɲanta tara la santo le. Ka a je ko a ye height soto. So, wo taamoo le naata ke. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko bii, hani mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kuwo ɲiŋ oppose kaŋ ne bii, i be munafal kaŋ a tara. Hani a tara ko i maŋ tara staying Basse jaŋ, bari niŋ i ye haajoo soto, i ka tambi ɲiŋ bridge la. Definitely, definitely. A beteyaata baake. President Barrow, m be a kontoŋ na baake. N si futa Honorable Minister la. Yeah. Lii dañ dee ànd ak ministre bi, gars yi, ministre bi dee nekk. M be futa la Honorable la. We paid already. Yes. Du xam nga fii si laani jàmbur la. Alkali baa ngi dëkk si ginnaaw ni. Yeah. How you doing? Okay, fine. Everything is going well. Yeah, yeah, everything is going well. Well, you can brief them about the Okay. So we can do a quick briefing. Orientation, orientation. M baadiŋolu, janniŋ m bi naa jaŋ foloo, n taata nuŋ governor le yaa, alifaalu kumandita jee, URR la alifaalu, kacaa muŋ keta jee, i niŋ honorable ye muŋ kacaa, a kummaayaata baake. I ko bridge ɲiŋ na kuwo, puru ka feŋ londi bridge ye. In case feŋ wo feŋ tiɲaata bridge to, a be tara la ko bridge faŋo la kodoo a ye muŋ dookundi a faŋo ye. Wo kodoo ɲiŋ i be wo le bondi la. I ye naa naŋ i ye bridge ɲiŋ dadaa. Kaatu koleyaa kuu doolu ka soto dulaa doolu to le, walla feŋolu ka tiɲaa jee. Niŋ i maŋ a fond londi noo a ye, a ka dookuwo ɲiŋ naasindi baake anduŋ taamalaalu fanaŋ munnu ka tara wo dulaa to jee, kuwolu ka koleyaa i bulu baake. Wo kummaayaata baake le. Kumakaŋo nak, minister ye muŋ fo? A ko niŋ i ye a tara fali sareetoo aniŋ masiŋ maalu, wolu be tambi la, wolu te feŋ joo noo la, bari niŋ i ye a tara motoo loŋ ka taa moto baa la, wolu niŋ i be tambi la, at least i si feŋ landi noo, feŋo muŋ ye a loŋ ko wo le be tara la laariŋ bridgeoo ye. So, ŋa naa ŋa n lamoyi, kumakaŋolu muŋ be fo la jaŋ, muŋ be dendiŋ bridgeoo la kuwo la, ka taa dookuwo ɲiŋ, niŋ NRA bi jaŋ, National Road Authority. No, you want to know a recap of the entire. Why don't you rewind a little bit? Thank you very much. The reason why, yeah, I said. Lolo TV. Huh? My driver. I will manage you. Ñu ko mbira fana, fana mo another time. Are we set? Yes. No, ibar, ibar. Lolo TV. Okay, go ahead. No, ali batu. Hey. Ala kuwolu bi naa siyaa le. Go ahead. You set? Yes. Okay, as you know, government wants to start collecting toll fees at the buses and some of the bridges as well, like we are doing in Kampala. So what we have been looking at since in the morning is, of course, where the proposed location for some of these toll booths. Temporarily, we want to bring in the, you know, the makeshift booths from the Gambia. Now that collection has moved to the main toll facility, in the meantime, while we construct permanent structures for this collection. So these are the locations we've been looking at, both in Fatato and in Basse. So where we're standing here behind us, this is the exact location where we want to put it, so that, of course, fees can be collected, of course, from people who ply this road. The information we got, I think, is just related to Now we are proceeding towards the Trans-Gambia Bridge, where we'll be looking at, of course, the Suwante section where construction is about to commence. You remember on our way down, we looked at the toll facilities and other things. Now we will be going back to look at, of course, the preparations being made by the contractor and the consultant, and of course, the PIU from the NRA, regarding the construction of the Suwante section. That is what we are about to see. But as I said, the Accountant General has now been tasked to collect fees, of course, from this location in Fatoto and, of course, at the Trans-Gambia Bridge, which has already commenced. How many tolls do you want to put in each side? Well, I think one would do. Both ways. We'll put two by one station, two barriers for incoming and outgoing vehicles at every location. Well, as I said, the makeshift containers from the bridge will come first, will be installed at this location because they have some toilet facilities as well, whilst construction goes on for the permanent structure. So, DG. Apart from the financial aspect of it, there's also the creation of job opportunities. You also say? Well, yes, opening up new stations means creating more jobs for people, of course, this region. Of course, yes, we can say that again. People will be required, and of course, the Accountant General will, of course, be advised in line with those, in line the proposal you just made. Governor's representative is here. I'm sure they will be working with the Accountant General along those lines to see if people from this region can also be hired to take up activities. Will it require a lot of Not yet. It's not a very big project. Where facilities would be there, because we cannot bring in people here and not provide them with those toilet facilities and all of that. So yes, those would be running, but they are not going to be very big projects. It's just a system where collection can be done comfortably. Would it be the same for other regions, sir? Well, it depends on government policy. I mean, this is for government to decide. I mean, it's not for us to, it's up to government. When they say yes, toll a bridge, that's the approach we're going to take. So, DG, how much a vehicle is expected to pay as far as this is concerned? Well, the tariff is being developed by the Ministry of Transport, and so once it is done, it will be set. Thank you. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you. Yes, yes, yes. Waaw, dañoo jaarul Basse tey, suñ jógee Basse. Nuyu naa leen. Ku nekk di seetaan Barrow Media Empowerment, nuyu naa la sa tur ak sa sant. Yusufa, sant Yàlla. Am naa fi Baboucarr Bakhoum, xaaral, am naa fi Baboucarr Bakhoum, suñu right maaka si media bi. Yow yaa ngi àndal ak ministre bi, loo am pour wax? Yusufa, lii nekk na trip boo xam ne is very important si development, infrastructural development si biir réew mi fii nii. Lu tax ma wax loolu mooy, soo seetee léegi government dafa bëgg a generate lot of revenue in the form of, pour develop dëkk bi. Naka la ko war a defee rek moo nekk ne dañoo am ay stall yoo xam ne dañ koo sampa si bridge yi nga xam ne ñoom la government sampa si biir URR ak yeneen gox yi nga xam ne foofu la bridge yi nekk. Da ngay gis ne su Mun naa la interview si moto bi. Waaw, su loolu amee da ngay gis ne Yusufa, loolu dina mën a dimbali réew mi mu generate a lot of revenue. Understand? So looloo tax nag tey ñu ñëw fii Basse fii pour seet naka la government war a propose defar stall yoo xam ne dina mën di generate a lot of income pour government. Loolu nekk na lu am solo. Waaw, Yusufa, trip bi gis nga ko, hectic na, waaye nonetheless development la, because soo seetee wàllum yoon dafa yokk si koom-koom, yokk si biir. So loolu dafa am solo. Xaar leen ma ba def suma liggéey. Yow sa liggéey boy, yow. Bakhoum, go on. Gars yi ñoo ma nekk di interrupt fii. Waay, waay, mën ngaa wax. Sorry, sorry. The bag, the bag, the bag. Dawda, jëlal ma bag bi. Teg ko fële. Place this bag there. You are live, yeah. Da nga gis tour bi naka la successful. Si li nekk yëpp mooy pour essayer koom-koom bi si biir réew mi. Waaw, soo développé toll nga am fu ñoo collecté revenue, loolu dafa yokk koom-koom bi, dafa yokk développement. So loolu tax ñu ñëw ba fii tey, parce que fii nii, bridge bi, pour seet naka la ñoo proposé développé toll boo xam ne dafa mujj collecte revenue pour government bi. Loolu am na solo. Dem nañ Koto tey tamit, def nañ the same thing. Boobu tamit dañ propose, saa bu nekk dafa am benn toll boo xam ne dafa mujj collecte revenue pour government. Li nekk loo xam ne lu am solo la si développement réew mi, parce que soo waxee infrastructural development dafa require a lot of money, funding. So funding yooyu noonu yëpp ñu lañ ko mën a générer, funding, revenue that we collect from the vehicles ak yeneen yi ak yeneen. So for that indication, loolu la am pour wax pour suñ trip bi, jërëjëf. So, naka nga gis tour bi, Bakhoum? Successful one. Waaye it's a good one. Waaw. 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 Lii foog naa it's about familiarisation tour. So boo xam ne dangaa dem sa project sites yi nga xam ne ñoo nekk under your ministry pour seet naka nga yokkee development yi foofu, war caa nga seet nga measure development bi nga xam ne moo nekk si projects yooyu noonu. Loolu am na solo because ministre bu bees bu nekk dafa war a dem xam, familiar boppam ak projects yi nga xam ne moo nekk under ministry am, nga seet naka la war a jëlee yeneen jéego pour seet yokk foofu noonu development yi nga xam ne moo war a am foofu noonu, wala caag mu seet development bi nga xam ne am na foofu. Su nekkee ne dañ war a yokka, ñu yokka, su nekkee ne dañ war a wàññi, loo xam ne dañ ko war a defaraat, ñu defaraat ko. Loo tax ministre bi bàyyi office am pour ñëw familiar boppam ak projects yi nga xam ne ñu ngi under his ministry. Thank you, Yusufa, jërëjëf. Yeah, maa ngi sa gannaaw. Musidɓe am Gambiyanaaɓe, kala gonɗo kam ndaarde o plateforme ɗo, ko onon yo musidɗo mon Youssouf Kebe, hollugol mon tan e Pulaar. Baboucar Bakhoum haalanii mon e Jolfe, tawi mi haalii ɗum e coose ne, hollugol yimɓe ɓe. Minen arde Honorable Ibrahima Silla, yottagol liggeyaaji ɗi His Excellency President Adama Barrow waɗi ɗi, kanko yo laamu makko ngu. Gila o waɗaa appoint, heɓaani hay jonte ɗiɗi, o ari yottagol ndaargol liggeyaaji ɗi, no liggeyaaji ɗi woni e yaarude, e no kanko so parii ko hono o waawirta liggoraade ɗo dal. So ko ɗum wonno immagol makko ngol Banjul o ara ɗo. Kono men fuɗɗoriima Greater Banjul Area, men immii ɗon, men ari KMC, men njehi West Coast Region, ɗon ko Brikama men njaano, men waɗi cross, men ari North Bank. Ɗee dulaaje fof, ɗee ɗe men woni e yahde ko liggeyaaji won toon. Ɗum tagi Honorable Ibrahima Silla, new Minister of Works, mo yotto e ɗee dulaaje. Nii nii, men nani nii hannde URR. Hanki ko CRR e North Bank men wonno, kono hannde men naati URR. Men yehi bridge Lamen Koto Passamas o, yehi haa Fatoto. Men njottiima toon fof. Yeeso seeɗa on njiyat ko ministre o, ko yewti toon, ko haaldi toon e yimɓe ɓe, yo liggotooɓe ɓe dal. Ko haalaa ko ɗo, ɗo e men arde ɗo bridge ɗo, men njottiima ɗo governor office. Yewtere wonde ɗe ɗon, ko ɓe holliri mawɓe URR ɓe e alkaaliiji ɗi yehi haa e seefiiji gonɗi ɗi URR. Hollugol ɓe bridge o de, o nani o moƴƴinaama. Kono mo foti waɗaneede phone, walla o waɗanee comme arankes. Kala ko yawtata ɗon, na waawi wallinde huunde yawta. Na waɗi important no bete wonaa seeɗa. So, sa ndaari ko ɓe holliri ko, ɓe mbii saretaaji, yehi haa motocycle-aaji, ɗin na waawi yawtude freely, tawa kamɓe ɓe yoɓaani hay dara. Jooni ko wallinta ɗon, ɗum ko motooji ɗi yo, ko hedditi e goɗɗum e goɗɗum dal. So ko noon ɗum woniri dal. Mbaɗiŋolu, mbal tentula, mbal jeyla, moo wo moo be jiibe kaŋ Barrow Media Empowerment Platform o to. Ka yitande Alla doroŋ. Felendi m bota naŋ bridge o to niŋ Honorable Ibrahima Silla, n ka taa Mansa Konko. Bari kumakaŋolu muŋ fota jaŋ, m bee le ye a moyi ɲoo la. Janniŋ m bi naa la naŋ bridge to, ŋa dati naŋ governor office le. Kacaa muŋ keta jee, i ye seefoolu kumandi jee ka taa alikaaloolu aniŋ ɲaatonkoolu munnu be URR jaŋ. Ka a yitandi bridge to, i ye a dookuu taa, a pareeta, bari a fanaŋ ɲanta feŋ soto la le, feŋo muŋ ye a loŋ ko a be landi la bridge ye le in case niŋ a ye problem soto, walla niŋ dulaa tiɲaata jee. I lafita wo dulaa ɲiŋ reform la ka a dadaa, a ye tara ko a ye kodoo soto le muŋ be laariŋ, muŋ be wo kuwo ɲiŋ dookundi la, waato ate kuu doo naasindi la. Wo kacaa keta le, ŋa m bandi niŋ honorable taata bridge to. Tenteŋ felente m bi taa kaŋ Mansakonko. Moo wo moo be n jiibee la doroŋ, m be tentu la, m be jayi la, ali se n nooma platform o to. M be suboo niŋ kuloo bondi la ali ɲoo kono.